Bamwe bavuga ko ari urukato, none niko ruhindutse hit. Guys, benshi bagumye bavuga ko ari urukato, none kirisesi ikomeje kuba kirisese. Uryama iri ku 200,000, ukavyuka iri ku 500,000. Guys, mbega mwebwe ivyo murimwo murabizi? Akwegera aba bazehe, aba bakingi, babereka ingene bikorwa. Kirazira kuja mu gakino utakazi, ahubwo wegera bagakina bakazi, ukegera abari mu kibuga bakakwereka ingene abakinyi, ingene ushobora gukina muri ico kibuga. Umusaza akubwira ati: "Ukeneye kuba mukuru, wegera abakuru mugakinira mu cy'abakuze." Mbega we bakubwiye ko umusaza, wibaza ko abakubwiye gute? Kirisesi ikomeje kuba kirisesi. Umusaza namubajije ati: "Mbega muzehe, burya kirisese gisigura iki? Kimeze gute? Duhe cyangwa umisobanuro y'ico kintu." Umusaza yaciye ambwira ati: "Kirisese ni ikintu kidasobanutse, ugira ugisubiremwo birakugora cyane, kandi ugisubiyemwo ushobora kumererwa nabi cyane, kuko ni ikintu ntagereranywa." Kirisesi, mbe ndakubwiye kirisese wumva igice mugatahura. Erega kirisese si code promo. Benshi bakomeza kwibaza ati: "Mbega kirisese ni code promo?" Oya guys, nico gihe wegera umushingamateka Demost, akubwira amateka y'umuziki w'u Burundi udakeneye kumva. Naho uhaguruke wigire kuki wanje ntabwo basomba urusaku. Umusaza arakubwira ati: "Ukeneye kuba mukuru, ngo wegere abakuze, mugende mukinire muca abakuze." Mbega abashatse kukubwira ibintu byose bisaba code, uzogende gakeya. Iki gihugu kirafise bene cyo, iki kibuga irafise bene cyo, iyi industry ifise beneyo. Plus 257, nimwese mwiyumvira ko ari ikintu cyo kuyayatisha. Aba bazehe barayibona, aba bazehe barazi ama code ya. Niyo mpamvu ndakubwira ati wajya mu gitondo uvyuze ugasanga iri ku 800,000, waraye iri ku 400,000, wibaza n'iki none? Ni code, ivyo ndababwira. Hello hello, bite bite? So je ndibaza murameze neza nk'uko bisanzwe. Kuba tanzi, nkaba nitwa Jafar Demos cyangwa promoter, bivanye no kuvyumva cyangwa uko ubishaka. Guys, narababwiye ko ari jewe mushinga amateka y'umuziki w'u Burundi. Muntu ukeneye kumva rero ngo wumvirize, udakeneye kumva nawe haguruka ugende kuki wanje ntabwo bahasomba urusaku. Guys, narababwiye ko ari jewe mushinga amateka y'umuziki w'u Burundi, ni jewe ndi kuri volant y'ubupromota, ni jewe ndakubwira turira twagiye dushitse, nkakubwira ururuka mbandanye, kandi nudisikita nanje ndakubwira ati ururuka mbandanye, kandi nudisikita nanje na dukuye n'ibinamba, dukuye ibintu vyo kuyayatsa, dukuye ibintu vyo kufyinata. Mumbwize ukuri, uyu musaza nariko arabigira neza, nariko arayobora umuziki w'Uburundi, ayoboresha n'ahandi. Bandi baguma bagira ubwoba, bavuga ati: "None uyu muzehe tuzomutege gute? Tuzomutera umushibuka gute? Yarabananiye, uyu muzehe azobica yongera abakome." Satura cyangwa umwitwe Satubi, bivanye nuko umwitwa cyangwa umwitwi Bizimana Bobakari, ku kiririmbo ciwe citwa Kirisese, yoca kwica umusaza w'amateka, umusaza akomeje kuvyitwaramo neza nga mu Burundi no hanze y'igihugu. Abahora bazi ko Uburundi butabaho, nico gihe bamenye ko Uburundi bubaho kandi bubamwo ibihangange. None Kirisese ntikirayobora East Africa na Africa? Aba Diamond, ba Mario, bananiri bose ko barajugumira, bavuga ati: "None uyu mwana avuka hehe? Aturuka hehe?" Guys, nagira ndakubwira ati uyu mwana avuka mu Burundi, aturuka mu Burundi, n'ibikorwa vyiwe ariko abikorera mu Burundi, kandi ariko arabajugumiza, ababwira ati: "Reka muno mw'isi nyene ndabacamwo urundi rw'ikibombe." None indwi imwe ninde yari bwakwiza umuriyoni nabo bose, abo bakinyi bigira ibihangange aho hose Tanzania cyangwa South Africa, nta n'umwe yari bwakore hit nk'iyi ya Satura Mabafi ya Kirisese, yoca kwica, yoca gukoma. Nta n'umwe yari bwakwize umuriyoni w'ama views mu ndwi imwe, une semaine. Nta n'umwe. Bose barajugumira bikanka, bakagirisha promo bikanka, ariko umusaza ariko arabakoma, ntibikunda, yahakanye abayansi. Ubu mu Burundi gukwiza 1 million ni ikintu gisanzwe cyane. Abazehe baramaze kwitahura, baramaze kubona code yo gukwiza 1 million mu minsi mikeya cyane, kuko iby'iwabo birakundwa, kandi iyo ukoze ikintu gikundwa, burya n'ibintu byawe byose birakundwa cyane. Guys, iyi Kirisese iri kirayo.